Buddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo saṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tammahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tammahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi sampayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhātā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, dukkhaparittā. Appevanamimassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā kārasmā anagāriyaṃ pabbajitaṃ. Tasmiṃ bhagavati dhammacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṇhaṅkarapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, ete purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, Niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā. Saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino. Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ piṭṭhakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo aso vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayyaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayyaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jānantā ānāpānasati. Idhānantā bhikkhū araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujū kāyaṃ paṇidhāya paṭimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so satto vā asassati satto passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto pūtikā pacchasāmīti pajānāti, rassaṃ vā ajjhassanto rassaṃ ajjhassāmīti pajānāti, rassaṃ vā pacchassanto rassaṃ pacchasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī ajjhassissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī pacchasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ ajjhassissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ pacchasissāmīti sikkhati, sitipaṭisaṃvedī ajjhassissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī pacchasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī ajjhassissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī pacchasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī ajjhassissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī pacchasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ ajjhassissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ pacchasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī ajjhassissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī pacchasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ ajjhassissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ pacchasissāmīti sikkhati, sammaddahaṃ cittaṃ ajjhassissāmīti sikkhati, sammaddahaṃ cittaṃ pacchasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ ajjhassissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ pacchasissāmīti sikkhati, aniccānupassī ajjhassissāmīti sikkhati, aniccānupassī pacchasissāmīti sikkhati, virāgānupassī ajjhassissāmīti sikkhati, virāgānupassī pacchasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī ajjhassissāmīti sikkhati, nirodhānupassī pacchasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī ajjhassissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī pacchasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sati. Mettañca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇātunussāraṃ muniṃ bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane girilesu eko sabbehi khattiya āvuso suddhasantāno bhojanañca satthāraho sabbakālatate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno sabbamaggāhi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vigacchanti lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upayehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paccaya issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dayā pāramī ṭhitvā paññā Jayātanaṃ uttari uttari sabbadhammesu tayaññe ca uttari nissamāno phitavassa rūpakāyo acintayyo asaraṇāyaññe dhammakāye katavā paṭibbutānussatibhāvanā atthupanāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya etā ca me sukhī hontu majjhattā ca verino. Imamhi dhammavekkhami sattā hontu sukhitattā. Tato parañca dasesu cakkavāḷesu caturo samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nalā apāyabhayā dasā disāsu cāpi mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhanipaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhehi āsayokavakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇappaṇidavisorasā paṭidhammāpi guṇappaccekujjaṃ kāyanissitaṃ asarohi asuciṃ sassa kāye me guṇapīḷitaṃ kimhi kimhi va kāyo yaṃ asucimhi samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccaṃ putiviya asucisantatte niccaṃ yathā meghanaṭṭhā nidānānaṃ kimhi va goḷāvāso pakkacandanikā viya gandhabbutto rogabhutto vaṇṇabbutto samudayo attidujjo tisikujjo pāpinaṃ guṇamupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati panuññāya sā yuttantatiyā sayaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yathā sattamantā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādiyā sahe mettaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya ukāsaṃ vata kho viya essati issataṃ anivattataṃ sattataṃ tamanussataṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya tāvati vijjulapupula ussāvāsarāsiparikkhayaṃ tattha kho varibhuttassa tappattapi avariyo suññasantamabhūyi nibbutī bhūte jinadvāyaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātumādhisakke katapañcayānañca vekaññā bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ namissāmi maramāno anukkhānanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha āvajjeya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi juti apāyā atītā appattakkavattā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha pasocca sayampi ceva imaṃ vittiyo asevate sattamatā hetābhilāsī pāpūti sotthi vipulā hatthaparipanto seṭṭhaṃ sukhaṃ munipasantamataṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Gatā Pañcevā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinālambarasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharaṇajātā, sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ horo horo svāhāya. Uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pavate, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osadhaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ sabrahmānaṃ brahmatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Veyyātaṃ devamanussānaṃ kaṭṭhukkaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vīsicatuppañcasatasahassānaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā dāneyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādayānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissatīti. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Samābhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya. hitāya naro sapañño mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samācite rāhulo vāte dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tattha appamāya anappakā dhammābhisamayo cittaṃ gaṇanātho asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaddakaraṃ apāpaṃ tamupadesaṃ anukārakaraṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmentu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ kaṭṭhapātikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccupakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānamanujehi yathā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Taṃ yathā bhummimajjharajamahāsane uṇhissuriyasantapetare udakaṃ khiyatā tato kattha ca kiñca cakkaṃ kakulāna senakā vaggayanti divā rattiṃ majjhe upanitiṭṭhiyā evaṃ citte sahatthā saha ñātibhi pīḷito khena nu kho upāyena ñātidukkhā pamocayetti. Dhammatthaṃ tattha aṭṭhassa vatthayaṃ sace datvā pamocesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā satthaṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyyaṃ ākāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasassa taññato carāmi attānaṃ yato mato me viyonaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ me hiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ katassa nassa yathākaṃ sokāya rāsehi majjhe sokā pamocaya saha sacce saccavare pajjunno abhivassati yathāhaṃ niyañca puriso janena abhivassatā evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vajjāpesi mahāmeghaṃ saccatejapālajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārañcatitaṃ narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathādhipū ca nibbuto. cīvaraṃ